Halo teman-teman semua. Kali ini saya lagi ada di tengah sawah ini. Kali ini kita akan berpetualang lagi untuk mencari mainan. Yang mana mainannya itu biasanya ada di sekitar semak-semak yang ada di sekitar persawahan di sini. Oke, sebelum kita mulai, kita berdoa dulu. Nah, untuk selanjutnya saya sediakan ember ini untuk dibuat wadah untuk mencari mainannya. Oke, kita mulai petualangannya. Kita cari di sekitar dari sini dulu ya. Ayo kita mulai. Kira-kira ada apa ya? Lah, ini ada apa ini? Sepertinya ini ada hewan. Ada raja angsa. Biasanya kalau raja itu biasanya ada prajurit dan pasukannya biasanya. Nanti kita cari lagi ya. Oke. Angsanya lucu sekali. Nah, untuk selanjutnya kita cari lagi. Kira-kira ada apa lagi? Nah, ini ada apa ini di bawah? Aduh. Ada bebek. Ada bebek kecil. Bebeknya lucu, guys. Wah. Nanti cari temennya ya, mungkin ada. Oke, selanjutnya kita lanjut mencari ini. Wah, rupanya ada apa itu? Ada di atas pohon. Ada bebek lagi. Kita masukin juga. Oke. Oke, kita lanjutkan petualangannya. Kira-kira ada apa lagi ya selanjutnya? Kita cari di semak-semak. Kira-kira apa itu di bawah? Ada temennya bebek. Ada bebek lagi ternyata. Oke, kita masukkan sama-sama. Waduh. Ternyata banyak bebeknya di bawah sana. Kita cari yang banyak, mungkin ada lagi. Nah, itu ada bebek lagi sama apa ini, sama mainan lain. Oke, kita masukkan. Oke, kita lanjut pencariannya. Kira-kira akan menemukan apa lagi ya teman-teman. Nah, ini hasil pencariannya sudah ada bebek sama ratunya. Kira-kira apa lagi ya? Wow, ada mobil-mobilan, ada mobil balap. Rupa-rupanya bagus sekali. Oke, kita lanjut lagi. Kira-kira ada mobil lagi. Wah, ada mobil balap lagi. Oke, kita masukkan juga. Kita lanjut. Kita nyari apa lagi ya? Kira-kira ada apa lagi? Wah, ada mobil balap warna biru. Wah, bagus sekali ini, guys. Kita masukkan juga. Kita lanjut mencari. Kira-kira, wah, ada anak ayam rupanya. Bagus sekali. Anak ayamnya lucu. Wah, bisa gerak-gerak. Kira-kira ada apa lagi di bawah sana ya? Wah, kayaknya ada mobil lagi. Wah,
ada mobil truk. Wah, truknya bagus, ada truk balap. Oke, selanjutnya kira-kira ada apa lagi? Ada mobil warna kuning, mobil balap, bagus ya. Selanjutnya kita cari lagi. Wah, ada apa itu? Wah, ada adik bayi, ada mainan bayi di bawah sana. Bayinya lucu, ada truknya juga. Oke, kita masukkan dalam ember juga. Oke teman-teman, kita cari lagi kira-kira ada apa. Nah, ada boneka. Wah, ada robot bagus juga di sini. Oke, kita lanjut lagi petualangannya. Kira-kira ada apa lagi di bawah? Waduh, ada kompor, ada alat dapur guys, kita masukkan juga. Oke, kita lanjut, kita nyari apa lagi ya. Wah, kira-kira ada apa tuh? Wah, ada jamur guys, kita nemuin jamur di bawah, jamur enoki ya. Wadidaw, kira-kira ada apa itu? Wah, ada mobil truk tronton besar. Wah, ada mobil besar ya, ada mobil truk tronton. Oke, kita masukkan juga. Nah, kita lanjut cari apa lagi, kira-kira ada apa lagi ya di sekitar sini. Wah, rupanya kita nemu kentang, ada kentang guys. Oke, kita lanjut lagi pencariannya, kira-kira ada apa itu. Wah, ada boneka. Wah, bonekanya lucu sekali teman-teman, kita masukin juga. Oke, kita lanjut lagi, kita nyari mainan lagi. Wah, kira-kira ada apa di sekitar sini? Wow, ada burung kakak tua. Wah, burung kakak. Oke teman-teman, kita cari lagi, kira-kira ada apa. Wow, ada boneka beruang biru. Kira-kira ada apa lagi di sekitar sini? Ayo kita lanjut mencarinya. Wow, kira-kira apa itu? Wow, ada ikan, ada ikan Nemo. Lucu sekali ikan Nemonya. Teman-teman, kita cari lagi. Wah, ada boneka apa itu? Ada boneka Mickey Mouse. Wow, lucu sekali teman-teman. Nah, kita lanjut lagi teman-teman, kita cari lagi, kira-kira ada apa lagi di sana. Wah, apa itu? Wow, ada boneka kelinci galau ya, lucu sekali. Kira-kira selanjutnya akan menemukan apa lagi ini teman-teman. Wah, rupanya ada apa itu? Wah, sepertinya ada Hello Kitty. Iya, Hello Kitty. Wah, bonekanya lucu sekali. Oke
teman-teman, kita cari lagi kira-kira kita dapat apa lagi ya. Wah, itu tuh ada apa itu? Wah, ada adik bayi, ada boneka adik bayi di dalam. Baik teman-teman semua, kita sudah selesai petualangannya. Jangan lupa di subscribe, like, dan komennya ya. Kita lihat hasil petualangannya, kira-kira dapat apa saja. Nah, ini teman-teman semua, hasil kita berpetualang hari ini. Rupanya kita banyak. Ada bebek-bebekan, ada mobil, ada truk tronton, ada boneka. Sampai jumpa di video selanjutnya. Oke, terima kasih.